er að byrja með þátt á FM 957. Byrjar fjögur og er búinn sex. Verð ekki einsamt, ég fengið vini með. Þekkið flesta, enda vel frægir menn. Björn Bragi verður með honum á mánudögum. Sveppi Krull tekur þriðju dag á sig. Jöfnir Krá verður alla fimmtu daga. Og á föstu dögum verða þetta tveir harði. Sexy svalir, allir með útvæðs rödd. Hvernig er ekki